kochani, witamy serdecznie, z tej strony Niklaus oraz Barbara. I przy okazji oczywiście na początku życzymy szczęśliwych, wesołych świąt, nietypowych, bardzo nietypowych, pierwszych takich chyba świąt od dawna, innych, ale to nie znaczy, że gorszych. W każdym razie życzymy przede wszystkim dużo zdrowia, które się teraz przyda, i oczywiście bezpieczeństwa i wszystkiego dobrego. I w związku, prawda, ze świętami Wielkanocy kolejne gotowanie, ważenie. Ostatnio robiliśmy ciapka puste, bardzo pysznie i cudownie nam wyszło. Wam się też podobało, też było dużo komentarzy, że ludzie sobie też próbowali robić i bardzo im się spodobało. Pierwszy raz na przykład to jedli i że super. Dzisiaj tak zwane opus magnum z łaciny. Wielkie dzieło kulinarne kuchni śląskiej, czyli tradycyjny górnośląski zestaw, czyli Pati co? Gumikleizy i rolada śląska. I modra kapusta. Ale jako że święta, Wielkanoc, też nie można zapomnieć oczywiście o tak zwanych jajach. Jaja można farbować w różnych barwnikach, farbkach. My te jaja zrobimy w tym roku tak, jak się to robiło jeszcze przed czasami, kiedy te wszystkie chemiczne środki się pojawiły, czyli będziemy te jaja farbować w tak zwanych, no różnie się to nazywa, skorupkach, szubkach z cebuli. Tutaj widzicie, przez całą noc moczyły się w wodzie, potem przez 20 minut były gotowane, żeby fajnie puścić kolor. Teraz wystarczy to tylko postawić na gaz, wrzucić jaja, pogotować 10 minut z łyżką octu i powinniśmy mieć piękne, jak tutaj widać, zrobił się taki gęsty, aż prawie bordowy syrop i jaja. Teraz, kochani, szkoły są różne. Jedni pierw te skorupki wyciągają, my zostawimy, żeby to jeszcze nabrało mocniejszego koloru. Dolewamy łyżkę octu, tu w ogóle mamy jakiś tajemniczy azjatyczny ocet, ale myślę, że będzie spoko. Jedna łyżeczka octu. Teraz ważne jest, żeby przed włożeniem tych jajek do tego wywaru były one dokładnie umyte, żeby nie było ani żadnego główienka na nim, ani niczego, bo po prostu wtedy nam się dokładnie nie zafarbują. Możemy już sobie je w tym momencie włożyć i teraz czekamy, aż zacznie się to gotować. I ważne jest, żeby nie gotować ich za długo. Około 10 minut powinno być w porządku. I potem jeszcze, jeżeli chcemy, żeby nabrały mocniejszego koloru, to możemy je jeszcze na parę godzin w tym wywarze do ostygnięcia zostawić. I pamiętać o tym, żeby je przewracać, żeby fajnie, dokładnie z każdej strony się zabarwiły. Pati, a co jest najważniejsze w roladzie? Mięso. Pokaż to. Pokaż to, moi drodzy, wołowe. 3 piękne kotlety wołowiny, czerwoniutkie, no po prostu coś pięknego. Goła baba na talerzu. Normalnie opierdzieliłbym to na surowo. Także 3 takie, tutaj mam kotlety, tutaj jest łącznie kilo, także będą bardzo solidne rolady. To już pani u rzeźnika mi przecisła przez taką maszynę, ale jeszcze możemy to lekko rozplaskać, żeby to mięso było jak najbardziej cienkie, nie trzeba się martwić, wołowina się raczej nam nie poszarpie. Ważna rzecz, przy rozklepywaniu takiego mięska wołowego na roladę robimy to albo mocząc to we wodzie, albo używamy tak zwanego po śląsku nylonbojtla, po prostu woreczka, do którego możemy sobie to albo zapakować i w ten sposób albo położyć na to mięso, żeby go nie poranić, nie poszarpać. A w ogóle warto zauważyć, że to jest pierwsze nasze podejście. Tak samo jak w ogóle u nas do wszystkiego jest pierwsze podejście. Punchcraft też pierwszy raz robiliśmy, ale jak wszystko nam tak dobrze wychodzi, to myślę, że i to wyjdzie jak najbardziej dobrze. Teraz pani mi powiedziała w sklepie, że to dosłownie sekunda klupania, bo one już jest fajne, ale żeby było jeszcze, prawda, chudsze troszkę. Patrzcie, kurde, to będą srogie rolady bardzo. Jak się bawisz, Pati? Została zastosowana nowa technologia, ostatnia nie wytrzymała napięcia. To będą chyba największe rolady na Górnym Śląsku. Wyszły takie, że 3 rolady nie pomieściły się na 2 deskach. Oh my gosh. Musztarda, kochani, albo tak zwany na Śląsku zymft.
Teraz musimy elegancko szmarnąć. To trochę było za dużo. Nie? Co ty? Nie? Dobrze, Patty, rubo. Nie żałuj. Co tu się będzie działo? Kiedy elegancko mamy mięsko już przeszmarowane, teraz musimy się wziąć za robienie tak zwanego filonga, czyli wypełnienia farszu. Kiełbasa krojona w paski, boczek, odcinamy skórę. Skóry nie wyrzucamy, bo jeszcze nam będzie potrzebna. I możemy kroić boczek. Co teraz mam? Mniejszą połowę tego boczku zostawiamy sobie do modrej kapusty. Jajca tu już, moi drodzy, w tym momencie wyłączamy. I teraz do ostygnięcia i jeszcze potem mogą sobie spokojnie leżeć. Już widzimy, że mają bardzo fajną taką barwę, ciemną. Trzeba tylko pamiętać, żeby je co jakąś chwilę obrócić, przesunąć, żeby się z każdej strony fajnie chyciły i oprócz tego, żeby nam się te skórki, te szubki do nich nie poprzyklejały, bo pozostają nam takie wzory. Nie żeby wtedy były jakieś złe, ale jak jesteście perfekcjonistami, to możecie sobie je wcześniej na przykład wyłowić. Ja z braku drugiego noża kroję takim tasakiem od masorza. Mam nadzieję, że składnikiem farszu do rolady nie będzie mój kciuk. O! Nic nie zmarnowało. Bardzo miło ze strony kotów, że przyszły pomóc. W czasie tego krojenia proponuję przygotować już sobie wodę na kartofle, osolić. I a propos tych klusek śląskich, okazało się, że tutaj też istnieje problem, bo ja całe życie jako kluski śląskie jedzone do rolady tradycyjnie znam te kluski tak zwane kluski białe albo gumiklejzy, czyli te jasne kluski z ugotowanych kartofli, mąki, jajca z dziurką polewane sosem, a okazuje się, że u niektórych właśnie te tradycyjne śląskie kluski to są te kluski czarne, albo czorne, albo szare, albo inaczej tak zwane tarte. I widzicie, co Śląsk to obyczaj, ale najważniejsze, żeby były dobre. My klusek lubimy, także kilo kartofli, myślę, że to tak akurat będzie. Test, czy aby nie strute koroną. Patrz, Bajsia. Nie, dziękuję. Może jednak? Nie strute. Na te 3 duże rolady, 2 takie fajne, dwa fajne olimpijczyki, ogórasy kiszone, będzie spoko. Je też w takie paseczki. Wy, jak nie lubicie paseczków, to sobie poróbcie kosteczkę na przykład. Trzeba Zinga, będziesz kroiła ze mną ogórki? A nie, jeszcze chcę tylko ocierać o stół. No, też spoko. Trzeba Zinga, zjadłabyś taką roladę, co? Ale to jest ludzkie jedzenie. Niestety koty tego nie jedzą. Boczek jest, ogórki są, kiełbasa jest, cebula jest. Możemy rozpocząć proces wypełniania. I bardzo ważna rzecz przy tradycyjnych śląskich roladach, żeby one nam się jakoś trzymały. Przed tym, kiedy damy je do pieczenia. Możemy to robić, każdy robi inaczej, wykałaczkami, metalowymi takimi wykałaczkami, ale najstarszym, tradycyjnym sposobem jest zwijanie ich białą nicią. Dlaczego zapytacie białą? Dlatego, żeby potem, kiedy te rolady się zrobią już takie rumiane, brązowawe, było tą nić nam łatwo po prostu znaleźć i zdjąć, żebyśmy potem nie musieli jej wyciągać ze zębów. Ja mam taką, jak widzicie, ekstra grubą, także nawet jakby ktoś był mocno niedowidzący, to na pewno ją odwinie. Woda wre, Patty, No ja nie sięgnę niestety. Będę ci podawać. No. Znowu nie daliśmy do zimnej wody, będziemy wrzucać do waru, ale ktoś mi napisał na YouTubie, że to dobrze, jak je się wrzuca od razu do tego, bo coś tam skrobia się nie wytraca, czy coś takiego. Także można powiedzieć, że robimy to umyślnie. A jajeczka tutaj już stygną, nabrały pięknego, brunatnego koloru. Zaraz będzie można je wyciągnąć, przesmarować oliwą i pięknie. Część główna, roladowa, zawijanie. Patty, od cieńszej strony bierz. Ja ułożę tak, po parę paseczków ogórka, tak żeby nam to wyszło mniej więcej na każdą tyle samo, ale mamy tego dużo.
O, no myślę, że jeszcze można z 2. O, cebulki proszę. No to? No tutaj tak. Żeby po każdym było tym. Nie żałuj. Jeszcze w sumie możemy jednego ogórka. Teraz tak. Kiełbaski, parę pasków. I teraz tu trzeba wykonać taki ruch, że teraz od boku. Ja ci pomogę może. Od boku tak. Tutaj. Ale mamy kurde to wielkie. O, tak. No to kiełbasa ucieka. No. I... O, i zawijaj. Spokojnie. Zawijaj. O. Czekaj, bo tu się... To będzie musztarda wyłaziła, to się nie ma co przejmować. O. Dobra. I trzyma, poklackaj ją tak, trzym ją. I ja ją teraz zawinę. Jezu, to będą... The biggest rolada. O. I teraz najpierw tak zawiniemy. Czym tutaj paluszkiem? Tu. Tu? No tak. O. Tak. Tu i teraz czekaj, tutaj. O. Tu jeszcze tak. Rolada wielkości małego dziecka. Tak niedużo aż tu w same jedno miejsce, bo to potem się źle, nie? Tak z brzegu, ale... On się rozwala. No, to co wypadnie, to w rączki wpadnie. Tutaj nam troszkę aż wylazło. Ale to nie szkodzi. Tu można w rękach jeszcze je tak fajnie uformować. O, druga bomba jest. Tego trochę dałaś boczku do tej? Nie. Czemu nie? A do tej dawałeś? No tak. No to patrzysz przecież co robię. Nie wiem teraz, czy dawałem do tamtej. Kurwa mać, no. Okazało się, że włożyliśmy wszystko do rolad oprócz boczku. Także teraz 2 rolady są odwijane i dokładamy boczku i zawijamy. To się mogło przydarzyć tylko mi. Zawijanie, podejście drugie. Są, kochani, przypuszczenia, że mogą to być prawdopodobnie największe rolady na całym Górnym Śląsku. Nóż dla skali. I moja mała rączka. No są ogromne. Takie rolady musimy obsmażyć na dużym ogniu, najlepiej na maśle, według mnie, przez parę minut, żeby się fajnie przyrumieniły, zbrązowiły i potem dolewamy do nich wodę, albo bulion, albo jakiś bulion z na przykład jakimiś warzywami, marchewką, porem, czym tam chcecie, bo to będzie potem do baza, do przyszłego sosu, do tego i do klusek. Podlewamy wodą, dusimy godzinę, 1,5 godziny, no takie byki to myślę, że nawet przeszło 1,5 godziny. Potem wyciągamy to, w czym się to dusiło, ten sos zagęszczamy sobie śmietaną albo mąką, polewamy i jest super. Ale to już zobaczycie jutro, kiedy będzie smażone. Teraz szybka akcja pod tytułem Ale jajca, czyli patrzymy, co z tych naszych jaj wyszło. No powiem wam, że zafarbowały się pięknie. Są takie właśnie jak miały być, brązowawe, czerwonawe. Oczywiście im więcej damy tych łupek z czerwonej cebuli, z normalnej cebuli, tym ten kolor będzie intensywniejszy. No i to właśnie o to chodziło. One teraz niech sobie wyschną, potem tylko lekko je natrzeć na przykład olejem albo oliwą, żeby miały taki fajny połysk. No i możecie sobie je zostawić tak, albo jak chcecie możecie sobie wziąć jakąś igłę, coś ostrego, wydrapać sobie jakiś wzorek, zrobić tak zwane kroszonki. To już pozostawiam wam. Kartofle według naszych, jak to się mówi, coś tam już są. Niebezpieczna operacja, tylko dla orłów jazda. Teraz zaczyna się operacja przeciskania, tylko ważne jest, żeby to było szybko, póki jeszcze są ciepłe. Patty ma takie narzędzie, to narzędzie pamięta jeszcze czasy prawdopodobnie, kiedy Bismarckowi jego baba przeciskała mu kartofle na kluski. I teraz szybka operacja, Patty. Ładujesz kartofle, przeciskasz do miski. Ważne jest to, żeby one były ciepłe, bo są takie fajnie maśglate i ładnie nam się to wszystko wymiesza. Będą ładne kluski z takich kartofli, też żółciuśkie. Jada. O kurde. O kurde. O pierona. Tak, żebyśmy to mieli fajnie uciśnięte w tej misce. Teraz dzielimy to sobie mniej więcej na 4. Jedną ćwiartkę albo ćwiartkę wywalamy. Nie do hasioka. Do tej ćwiartki proszę teraz nasuć tej mąki kartoflanej. Mąka kartoflana, ewentualnie tak zwana, żeby wypełnić to. Do tej.
Mąka kartoflana już, ewentualnie mąka ziemniaczana, innymi słowy tak zwany szkrobek. Dobrze, do tego idą jajca. Rozkropanie. O, dobra. O, I jajo sztuk 2. siup. I teraz Patty wyrobiej. Ręką? Nie, no łyżką sobie pierw, tak? Póki to jest właśnie ciepłe, ja ci mogę trzymać, jakby ci uciekała. Dlatego róbcie to w jak największej misce, jaką macie, bo my mamy dużą miskę, a i tak widać, co się tutaj dzieje. Troszkę nam wychodzi ciasto za rzadkie, także nikt nie broni dosypać sobie odrobinę mąki. Zapomnieliśmy, że jeszcze tutaj niby kartofle były osolone, ale jeszcze jest w smaku trochę mdłe. Możesz jeszcze odrobinę sypnąć. Okazuje się, że przy dnie jeszcze nam pierońska mąka została. Nie możemy do tego dopuścić. Teraz, kiedy ciasto odpoczywa, możemy się zająć jajcami, czyli odrobinka oliwy albo oleju. Troszkę dałem dużo, możesz mi trochę dać. O, szmarujemy. Patrzcie, bez żadnych chemicznych barwników, tylko naturalna, prawdziwa cebula, a w zasadzie z niej łupiny. Piękne. No i teraz jak ktoś ma talent, to do roboty. O proszę, gwiazdka. Nie wiem co to ma wspólnego z Wielkanocą, ale tylko to mi przyszło do głowy. Jak to ciulnie. Moi drodzy, rada na przyszłość. Ostrożnie z tymi jajkami. Niby wyczytaliśmy, że 3 jajka na kilo kartofli powinny być ok. Ja wam proponuję z 2. Albo więcej kartofli. Bo ciasto będzie za rzadkie, będzie się wam lepiło. Ale mamy nadzieję, że będzie dobrze. A jakoś to będzie. Duże, małe. Małe takie. Trochę o... Jakie wyjdą. Kulamy. Nawet się nie lepią najgorzej. Coraz większe Patty robisz. Niestety, moi drodzy, ciasto pomimo stania z godzinę na zewnątrz nadal rzadkie, ale nie poddajemy się. Fabryczne dziury. I to na całą noc przed obiadem wielkanocnym pójdzie jeszcze do lodówy. Także mam nadzieję, że te pierońskie ciasto jeszcze stężeje. Zobaczymy za dnia. W epidemicznej sytuacji nie udało się kupić normalnej kapusty, także musimy się zadowolić tą ze słoja. Także po prostu przygotujemy ją sobie, przedusimy trochę ze stopionym boczkiem. Jak ktoś chce, może sobie dać też jabłka na przykład. No a jak ktoś ma dostęp ekskluzywny do normalnej kapusty, to po prostu kupić główkę, posiekać, udusić do miękkości, dodać właśnie boczek, można też cebulkę podsmażoną. I co? To widzimy się w świątecznej kuchni. No, cały czas. Dobrze. Szło szczylo jak na wojnie. Jeszcze chwila. Teraz akcja. Nie jest zaparowany obiektyw. O, No teraz jest zaporowany. Tutaj wczoraj kluska została zgnieciona. Uwaga.
Wielki test. Może się nie rozpadnie. Uwaga, pierwsza kluska testowa. Ty, patrz. Dobra? Działa. Dobra. Eins. No bo one jednak się przykleiły trochę. No. Szokujące info, kochani. Wbrew wszystkim przewidywaniom, kluski się nie rozwaliły i są super. Ale byki, kurwa. Także kochani, opus magnum kuchni śląskiej po raz pierwszy udało się super. Dziadek, jak oceniasz rolady? Mówię, bardzo dobrze.